T'attends que les autres te considèrent, te voient, te prennent au sérieux. Mais toi, est-ce que tu te respectes? Tu te couches à n'importe quelle heure. Tu manges n'importe quoi. Tu regardes ce qui te détruit. Tu repousses ce qui te construit. Si tu penses avoir besoin de motivation, enregistre cette vidéo et écris « Motivation ». Les gens ne te respecteront jamais plus que toi-même. Commence petit. Une bonne habitude. Une promesse tenue. Une limite posée. C'est comme ça que tu deviens fort. Calme, stable, fier. Like cette vidéo si tu veux te respecter un peu plus chaque jour. Et suis-moi, on devient meilleur ensemble.